Bonzour bann kamarad lapres, bonzour bann internot ki pe swiv nou. Zordi le 2 desam, Linion Pep Morisien pe fer so konferans de pres ebdomader. Lor bann zafer ki'nn pase pandan lasemenn, ena telman kiksoz ki'nn pase. Lor ki nou pou koze zordi, kikfwa zot mem zot bizin dir nou, konpansasion, 1000 roupi, ase pa ase. Grev de lafin, Nishal Joyram, pri lesans, diesel. Komiser de polis so silans an di lon lor so lekip planting. Kouma zot trouve, bann ti planter, enn parti, nef inn gagn transfer yer dan Magic Team. 58 minit apre, cancel transfer. Ki montre bien ki nou bann institision pe fonksionn tre, tre bien dan nou Banana Republic. Eski nou koz lor la, IDEA. IDEA inn dir Moris an rekil demokratik. Horse Racing Division, Wayne Wood out. Apre konbien de mwa, 3 mwa. Enter CEO Air Mauritius, konbien tan li pou la, nou gete. Komision danket Gurib-Fakim, revizion zidisier. Pei pena dilo, PM pe rod amenn Moris dan G20. Kouma li ti tap lestoma pou vinn enn high income, inn gagn 2 an. Mars Koz, Linion Pep Morisien ti lor baz resaman. Lor ki nou pou koze, ena boukou kiksoz. Lor ki zot anvi nou koze, bann kamarad lapres? Hein? Ale, nou demare. Nou koumans an premie lor pri lesans, diesel. Yer, efektivman, Linion Pep Morisien ti avoy enn kominike, STC e lapres an zeneral. Donk, kot nou ti demann enn revizion imediat lor lesans ek diesel, me pa zis demande, me osi propoze, explike ki bizin fer, ki manier kapav fer lesoz. Parski, rapel li, linkonpetans Bank de Maurice avek minis de Finans dan lot kote, Minister de Finans, MOFED, zot nepli ena kontrol lor rate of exchange. Dolar ti 35 roupi an zanvie 2015, li ti resaman 46, 45 roupi, 44 roupi 50 par la aktielman. Savedir tou sinpleman, tou pri inn ogmante, e nou kone kifer, nou pa pou explik sa. Se enn volonte di gouvernman tou sinpleman. Ok? Donk, pe plis lapopilasion pou ranpli lakes MRA. Na pa bliye ki TVA pou plis lane prosenn, parski zisteman, roupi inn devalie de tou linportasion ki nou fer. Ok? Donk, nou pe pey TVA pli ser osi lor lesans par rapor avan. Me mo pwin, nou pwin lor la zordi, se kontribision. Kontribision ki ena lor lesans diesel. Nou fer nou propozision ki nou pa kapav met TVA lor kontribision. Kontribision li lor RDA, Road Development Authority. Kontribision li lor Rodrigues Transportation and Storage. Kontribision lor Construction Storage Facilities for Petroleum Products. Ek li lor sibsidi diri lafarinn. Dan nou kominike yer, nou explik osi ki as per VAT, VAT Act, so seksion 12(4) ek 13, ena enn problem manier ki STC pe aplik la TVA lor kontribision. Nou kone ki pou ninport ki prodwi ki nou inporte, ena enn FOB value, FOB, li vinn enn CIF value including freight, met bann duties, et cetera. Me nou kone osi ki TVA li aplikab lor seki nou apel goods and services. TVA li aplike lor goods and services. Eski kontribision lor diri lafarinn, par exanp, kontribision lor Road Development Authority, li enn goods ou li enn service? Donk, nou, lekip legal pe travay lor la. Ok? LPM panse ki li pou challenge sa fason ki pe met la TVA lor kontribision, panse ki ena enn vre problem ladan. Sa se enn. Deziem, bann kamarad lapres, zot pou kapav trouv lor lekran seki mo pe dir par rapor a pri TVA. Deziem, se si nou ti gard tel kel tou bann kontribision ki aplikab azordi, me nou met la TVA avan bann kontribision, ki so rezilta ti pou ete? Ok? Donk, zordi zour, 74 roupi 10 pou lesans, enn exanp, li ti pou vinn 72 roupi 50 e kelk. Savedir 1 roupi 52 par lit lesans, dapre nou estimasion, parski nou panse ke se ilegal pou aplik la TVA lor kiksoz ki pa enn goods e ki pa enn service. Donk, lor litilizasion total, linportasion, pardon, de Total lor lesans ek diesel, mogas, diesel, nou estime ki la STC pe viol tou bann Morisien, gramatin, midi, tanto, pou plis ki 490 milion roupi lor total konsomasion diesel ek lesans, ki tourn ozalantour de 320 milion de lit, roughly. Donk, plis ki 490 milion pe tir nou manze, gramatin, midi, tanto. E misie Premie Minis, li trouve normal, li. Sa korek pou li, sa. Deziem, mo atir zot latansion, bann kamarad, lor enn lot pwin. Dan VAT Act, dir osi, pena TVA ni lor wheat and flour, diri, lafarinn. Pena TVA lor diri, lafarinn. Me selman, pe met TVA lor sibsidi lor diri, lafarinn. Ena enn problem. Anplis, it is not a goods nor a service. Ena enn vre problem. Donk, mo pa kone depi konbien bann ane sa zafer la koumsa, me bien bizin sanz sa zafer la. De lot kote, dan nou propozision pou ramenn le pri de lesans, par exanp, a 59 roupi e debrouet, 59 roupi kiksoz nou ti mansione, ala li la, a 59 roupi 53, li fezab, bizin diminie excise duty, bizin anlev sa 3 roupi ki ti ena lor vaksin, 2 roupi, e 1 roupi lor Covid Solidarity Fund, ki zot tir li, me zot razout li tel kel dan striktir pri. Zot met li dan diri, lafarinn. Sa pe kouyonn dimoun tou sinpleman. Donk nou pa kapav aksepte enn zafer parey. De lot kote, RDA, eski nou kontigne dakor finans RDA dan kontribision? Kan kouma zot vinn la, bann kamarad lapres, zot gete komie trou ena dan lari Rozil la. Enn trou zot pa pe fouti bouse, e Morisien bizin kontribie. Mo krwar ena enn problem. Donk, dan nou propozision, nou bizin diminie par de. Parski de tout fason, ena bidze RDA ki kler e separe dan bidze aniel. Donk, TVA, kouma mo dir, li pa normal e nou lekip legal pe travay pou challenge manier ki kalkil TVA lor kontribision. Premie parti. Donk, deziem parti, se sera Nina, Raouf, e apre mo pou close. Mersi. Mersi, Dave. Bon, déjà, salutations, hein, bien entendu aux journalistes présents, à tou bann Morisien, que ce soit ici ou dan bann lezil, et aussi la diaspora. Mo pou intervenir lor Marcy Close. enn veritab marpsikoz, kom leprofeser Elahi inn dir dan enn zournal. Nou, o LPM, nou tenir sa a ker pou nou koz lor sa katastrof ki pe ena la. Se pa enn katastrof natirel, se enn katastrof indwi. De fwa dan nou konferans de pres, nou koz lor la. Enn fwa avan ki gagn dife, par Dokter Vasant Bunwaree. Deziem fwa, touzour par Dokter Vasant Bunwaree, pandan ki ti ena dife. E la, antretan, fini gagn 12 zour ki ena dife. Nou, mardi, donk sete neviem zour, nou deplas nou. Nou al sir plas. Donk, y ave Rama Valayden, y ave Jean-Claude Barbier, mwa, Dokter Bunwaree e kelke zot manm de biro politik. E donk, nou al gete in visu, in situ, ki pe arive laba. Me mo kapav dir zot ke se vreman, vreman enn zafer ki inimazinab. Enn apokalips total pou mwa. Bann dimoun laba dir nou, personn pa vinn zwenn zot, pena anpati, pena solidarite de lapar de zotorite. Mo dakor, mwa, pou amenn sa trwa depite de la sirkonskripsion la, Madam Jeetun, Madam Ramyad e Misie Seeruttun, dan mo ti loto, si zame zot pena ase lesans ou lesans tro ser pou zot. Mo fer enn boutad, me mo krwar ki, fransman, zot sirkonskripsion, zot pa bouze, zot pa al gete, se inadmisib. Ena enn loder nozeabon, gagn anvi vomi. Me petet ki zot tro delika, zot pa anvi al laba. Mo kapav fer ironi, me se vreman seki bann dimoun resanti. Personelman, mwa, mo res La Réunion e sa bann zimaz, lafime e bann dife ki pe desann, sete limaz de lafournez. Me laba, se enn katastrof natirel. Se enn reaksion, enn fenomenn natirel. Me isi, se konpletman indwi. Setadir ki noumem, nou fer sa, noumem inn ariv ziska sa. Ena enn emanasion sifokant, iritan, gagn anvi toufe. Nou tou ti pe koumans touse dayer, o bout de 15, 20 minit. E sapo sa bann ponpie ki pe travay sir plas. E mo kapav dir zot, zot pa vreman bien ekipe, e zot travay dan enn tapaz inkrwayab, e zot pe mete mem delo. Se matin, mo tann dir ki ena ankor 10% selman ki anba, pankor tegn, dife pankor tegn. Mo espere ki rapidman sa pou arive. Me bann emanasion pou kontigne, parski ena sa delo la ki pe al lor sa dife la e pe kontigne, e mem kan ena bann lasann, pou ena sa. Le LPM, nou denons sa dram ekolozik la. Dabor, setadir sur le site, e kom polision imenn, e li enn ekosid. Nou koz lor lagestion di sit. Ena plis ki 20 an ki ti deside pou fer anfouisman bann dese a Mare Sikoz e Mare d'Australia. Pa finn fer li Mare d'Australia parski ti bien boukou de popilasion e zot trouve ki li kapav al polie lanap freatik. Donk, dikou, olie ena de landrwa dan lenor e dan lesid, finn gagn zis enn sel landrwa pou met sa bann dese la. Dokter Vasant Bunwaree inn bien explike kouma sa a ete fe, ti fer enn gran trou 30 met, epi zot monte. Zot ariv ziska lasirfas e mintnan zot pe monte, inn ariv enn kolinn. Donk, olie de sit, finn gagn enn sel sit. Alor, nou poz nou enn kestion. Kifer ena enn kontra mwa par mwa pou sa gestion la? Mo panse ki nou bizin fer enn kontra parey pou nou Premie Minis, ki to dir? Kifer komiser de polis osi ti ena enn kontra mwa par mwa? Why not? Sa konpagni de gestion la, li bizin ena enn kontra korek a long term. Konbien elektrisite prodwir laba? Kisannla profit sa? Kot bann rapor bann exper, eski li dan tirwar? Touzour pena okenn inplimantasion, nanye pa bouze, nou koz Mare Sikoz kanmem selman kan ena dife. Sa osi enn problem. Ki finn ariv stasion konpostaz a La Sommière? Mo pou rapel zot ki de tier de dese, li organik. Setadir ki kapav fer konpos. E zot kone ki konpos, li kapav vinn enn fertilizan natirel pou tou bann plant ki plante dan Moris. Minis Lanvironnman, mo demann li donn explikasion lor sa bann kestion ki mo'nn poze la. Pa zis res dan so tour divwar a Port-Louis. Dezieman, se enn dram imin, setadir enn polision. Lezotorite dir pena okenn danze. Zot inn fer bann test. Me kan zot fer sa bann test la? Nou ti a kontan trouv sa bann rapor la. Nou ti a kontan mintnan, o bout de 20 zour, trouv sa bann rapor la. Gouvernman ena pe met dilwil dan zot zorey. Zot bizin ekout bann sitwayin. Non selman bann sitwayin, me mem bann sindika e tou dimoun pe poz bann kestion. Mo rapel zot ki, kan zot ti fer sa sant danfouisman la, ti ena bann abitan ti reloze ayer. Se vre, nou zwenn bann abitan. Dayer, zot pou trouv bann foto ki posibleman pou pase par deryer, ki sa bann abitan la, nou trouv zot a mwin d'1 kilomet depi se sit. Kifer, kan pandan Covid, ti bizin bouz bann skwater, zot inn fer li pandan konfinnman? E la, ena boukou dimoun inn ale, boukou dimoun inn gagn relozman. Me kanmem, ena senk ou sis fami. Ti bizin tir zot depi la pou zot lasante. Mo'nn zwenn zot, zot koumadir bann dimoun agar. Zot pe gagn sa bann loder, sa bann emanasion la direkteman kot zot. Zot koumadir, zot bann, mo pa pou dir zonbi, me presk. Zot pa kone kot zot pou ale, me zot vreman tromatize. Deza ena polision, me aster la kan met dife, li ankor plis. Ena bann loder ki pe ariv ziska Curepipe. Mwa, ena bann kamarad ki res Grosbois. Zot dir mwa gramatin ena enn kous finn de sann lor zot loto. Imazinn sa bann dimoun ki res akote la, tou seki zot inale, tou seki rant dan zot poumon. E pa selman poumon, zot bien kone ki polision lor enn zom se partou. Om ou fam, biensir, se limin. Setadir, li kav lor seve, lor lapo, lor lizie kav gagn iritasion, dan nene, dan labous, dan lestoma e evidaman dan poumon. Tousala konserne. E le pir ki kav arive, e mo sipoze finn arive, se bann kanser. E bann kanser, zot kone sa soufrans ki ena la, e osi pou leta de lekonomi de lasante, li kout ser pou swagn enn kansere. Donk, non selman kanser poumon, me tou bann lezot kanser. Nou, o LPM, nou panse bizin sansibiliz lapopilasion lor polision. Bizin donn zot bann mwayin pou protez zotmem, pou zot met mask. Zot bizin petet met bann rido imid devan zot laport, devan zot lafnet, pou ki sa lafime la pa rantre. Se pa sinpleman, se bann zafer bazik ki bizin explik bann dimoun. Si pa dir zot, zot pa pou kone. Trwaziem pwin, le LPM denons le dram ekolozik. Li osi grav ki pe arive ki le Wakashio. Le Wakashio, sete spektakiler. Kan sa delwil lour la sorti dan sa bato la, pe ariv lor nou bann kot, tou pe vinn nwar. Li vizib, nou trouv li. E la, se linvers. Depi later, sa polision la pou al dan lamer. Ena bann zimaz, ena, malerezman, ena enn video, me mo pa kapav pas li, aparaman. Me kot ou trouv enn prodwi ki apel le lixiviat. Se enn ji ki sorti depi sa bann dese la. Donk, non selman kan ena lapli, li gagn enn ji nwar ki tonbe, me mintnan, avek delo ki bann ponpie pe mete, li ankor plis. Kan ou trouv sa ji la pe tonbe, li tom dan kanal, kanal li pou al dan larivier, larivier li pou al dan nou bann rezervwar, e enn parti rant dan nap freatik pou al dan lamer. Donk, polision a tou le nivo. Nou bizin aret sa. E mo rapel osi ki ena bann dese medikal. Parski ti sipoze ena bann insinerater pou sa kalite dese la. Alor, imazinn bann sereng, bann pansman souye avek disan, bakteri, bann medikaman. dan sa bann dese marsikoz la. Se sa ki apel enn ekosid. Lekosistem inn mor. E pou pran ankor de milie dane pou ki nou renetway nou bann sol pou kapav fer li vinn prop. E a kondision ki nou pran bann mezir ki fo mintnan, an 2022, 23. Se enn desizion politik. Si ena volonte politik, tou posib. Nou ena pou get tou seki pase dan lezot pei. Nou pa bizin invant larou. Nou kapav adapte li pou nou pei. Li pa difisil. Alafin, mo pou koz zot bann propozision. E zot pou remarke ki sak fwa, kan LPM vinn fer enn konferans de pres, nou fer bann propozision. Non selman mwa, me osi tou nou bann kamarad prezan ou bann lezot ki vini. E sa, se sa, sa vedir fer de la politik prop e pou lavenir, pou bann Morisien. Nou bizin explor bann pis, nou bizin fer enn eta de lie, nou bizin fer tou seki posib pou rezoud bann problem. Nou bizin met an plas enn task force ki konpran bann spesialis e sirtou pa kasiet okenn rapor met dan tirwar. Nou bizin adapte li a nou pei, nou bizin atak lasours, nou bizin atak, fer enn, kouma dir, enn eta de lie pou nou kapav kone kouma nou pou atak li. Nou bizin fer bann tri an amon. Le dokter Banwari inn explike, non selman nou bizin fer bann tri an amon, me osi an aval, setadir an amon kot nou, dan nou lakaz, e osi apre, avan kan li rant dan desetri. Mo fek dir zot ki nou ena de tier nou bann dese, se organik, setadir kapav sanz li, ena bann pelir legim, bann frwi e legim, etsetera. Donk, se bann prodwi, bann dese ki kapav vinn konpos. E mo pa pou repet li, me konpos, se enn fertilizan natirel. Donk, si nou fer tri, e la mo pou rekoz kouma mo viv li a La Réunion. Pandan ki zot ti met sa an rout, dimoun pa ti konpran nanye. Ena enn poubel ver, ena enn poubel zonn, ena enn poubel, zot pa ti kone, zot ti pe fer bann melanz. Me ofiramezier, inn explik zot. Ena trwa poubel bizin. Enn pou dese organik. Kapav zot fer enpe erer, ena lezot zafer rant ladan. Se pou sa mo dir ki bizin fer enn lot tri avan ki li rant dan ladesetri. Dakor? Ena enn deziem poubel pou bann karton. E enn trwaziem poubel pou bann plastik. E dan bann rezion, kom zot fer partou, an Erop ou a La Réunion, ena bann landrwa, bann desetri pou bann boutey. E se la ki nou kapav koz le resiklaz. Si nou pa fer tri, pa kapav fer resiklaz. Parski tou melanze. Se normal. Aret, gouvernman bizin aret fer blablabla. Bizin pran sa problem la rapidman a bra leker. Bizin osi fer sa bann tri la, non selman dan bann lakaz. Ena bann smart city ki pe fer, pe pouse kouma bann sanpignon. Bizin ena dan zot kaye de sarz enn landrwa pou fer sa bann tri la. Nou pa kapav dir ki, be, nou res dan lapartman, nou pa kapav, nou pena poubel personel. Be, si ena sa bann poubel personel la, mi ladan par bann kopropriete, dimoun bizin ena enn disiplinn pou fer li. Me li pou arive, parski dan 2, 3 an, mo'nn trouve dan La Réunion ki ena bann dimoun ena enn lespri ilwa kouma nou, zot inn reysi fer li. Zot pa pli malin ki nou, e mo kapav dir nou pli malin ki zot. San fos modesti. Le maître mot, c'est la volonté, c'est sensibiliser, c'est l'information, c'est la communication. Bizin fer sa zistwar konpostaz la, kouma mo dir, rezional par sekter. Parski sa zistwar marsikoz la, inn ariv enn troplin. Si nou fer li par rezion, nou pou kapav soulaz marsikoz. E se sa ki bizin fer. Alor, pou termine, mo pou dir ki nou Premie Minis, li ena tou posibilite fer li. Li kapav met enn satelit lor marsikoz pou kone ki pe arive, hein? Li pou eklate laba. Mo krwar pa. Me selman, li konn bien sirvey so bann opozan politik. E sa, mo kapav donn li 10 lor 10. Sur cette bonne note, mo kit zot, parski mo panse ki nou Premie Minis bien for ladan. Mersi boukou. Mersi, Nina. Donk, prosin intervenan, se Raouf. Me mo razout lor to pwin, Nina, se kapav osi fer lenerzi, waste to energy, ki enn tre, tre, tre gro domenn azordi. Ena bann teknolozi ki existe, ki sertifie par enn organism ki bizin. Par exanp, resaman, ti ena bann larou ti brile dan enn landrwa, hein? Non, pa, se La Tour Koenig. E ena bann teknolozi, konverti plastik, larou, tou seki kaoutsou, fer li vinn diesel pou bato. Li existe azordi sa. Depandan ki saler ou fer li, ok? Ki mod de konversion. Donk, li revinn a leta inisial, nivo diesel pou bato, e enn parti ladan itilize kom enerzi. Donk, ena plin teknolozi ki existe. Raouf, prosin pwin, ladrog. Ti Planter. Chers amis internautes, bann Morisien andeor Lil Moris, mo salie zot. E mo pou dir ki le Morisien a Lil Moris, sirtou, nepli gagn sok. Ena bann evennman ki pran plas dan sa pei la, a enn moman done, Morisien soke. Zordi, li vinn enn routinn. Morisien nepli gagn sok lafason ki Pravind Jugnauth pe diriz sa pei la. Pravind Jugnauth dir a lanasion ki li konn travay. Personn pa pou bizin vinn montre li kouma pou travay. Alor, dan so latet e dan so lespri, li pe dir ki seki li pe fer, li pe fer bien. Donk, ladrog, Pravind Jugnauth dir li pe amenn enn lalit asarne kont bann trafikan ladrog, li pe kas lerin bann trafikan. Depi pe amenn lalit ladrog dan sa pei la, inn gagn apepre 25, 30 bann ane, finn ena de komision lanket lor ladrog, finn ena enn institision ki apel l'ADSU finn met dibout. Dan lepase, finn ena plizier bann inite ki'nn met dibout anplis de l'ADSU pou amenn sa lalit kont ladrog. Finn ena bann institision ki'nn met dibout pou dezintoxik bann droge, setadir bann sant dezintoxikasion. Finn ena distribision de metadonn. Malgre sa, azordi, ladrog inn anpire. Ladrog inn 10 fwa mari anpire. Partou dan Moris. Enn tan, dan lavil, dimoun ti pe pas boukou mizer an se ki konsern bann droge e bann marsan ladrog. Mintnan, li dan lakot, li a linteryer di pei. Ziska zordi, nou pe viv, sirtou, nou koumans viv bann dram ki akonpagn sa zafer ladrog la. Plizier gouvernman inn vini, plizier premie, diferan premie minis, sakenn inn amenn so lalit dan so fason. Malgre sa, lalit ladrog inn et enn esek. Lalit ladrog zordi, se enn batay perdi par lapolis e par le gouvernman aktiel. E sirtou, Pravind Jugnauth, li'nn perdi batay kont ladrog. Li zis pe fer bann sinema toulezour, parski zordi nou pe trouve ki li enn gran akter. Alor, bann dram ki nou asiste, mo rapel zis de. Mo rapel ki enn zenn Morisien pou li al aste sintetik, se enn abitan sirkonskripsion nimero 8. So mama inn refiz pou donn li larzan pou al aste sintetik, li'nn koup lagorz so mama, li'nn touy so mama. La, sa dernie tan la, nou'nn trouv enn lot zenn, li'nn rod larzan pou al aste sintetik avek so papa. So papa inn refiz donn li, li'nn pran dibwa, li'nn eklat laservel so papa, li'nn touy so papa. Ena plizier bann dram kot finn ena bann mor, zis parski pa pe gagn larzan pou al aste ladrog. E mwa, mo enn abitan de Port-Louis, dan bann lari kot sa dernie 25 bann ane finn vann ladrog. Setadir bann baz abitiel ki vann ladrog, e inpe partou dan Moris, bann baz abitiel ankor pe vann ladrog ziska ler. Ena bann tifi, bann zenn fi, bann zenn fam ki pe vinn dan sa bann baz abitiel, diboute pandan de long zer, atann kiler ladrog pou vinn livre. La, aler ki mo pe koz ar ou, aster la, nou ver le 4 er, ena plas dan Vale Pitot, ena plas dan Site Lakir, ena plas dan Roche Bois, ena plas dan Ward 4, ena plas antie Port Louis kot mwa mo abite. Bann plas abitiel, bann fami ki res la tou bann ane inn dan ladrog, zot mem ankor pe kontign vann ladrog. Me ki batay ladrog pe koze? Mintnan, Pravind Jugnauth pe dir, li'nn met enn komision danket, li'nn aplik bann rekomandasion ki'nn dir, me li pe kouyonn lapopilasion. Pena okenn rekomandasion ki li pe dir, li'nn, kouma, mo pa gagn lemo, li'nn aplik bann rekomandasion, si mo pe gagn lemo, inplimante. Inplimant bann rekomandasion, me lor terin, me nou pa trouv sa lefe la. Seki nou pe trouve zordi, ladrog pe vande agogo. Ladrog pe vann bel e bien au vu et au su de tout le monde. Lapolis, mo gagn linpresion, li kone ena enn sekter pe vann ladrog, pe les vande. Pe vini, pe vinn aret enn lot sekter. Mo gagn linpresion, koumadir, ena enn konivans avek lotorite. Mo pran laresponsabilite, mo dir, parski mo trouv ar mo lizie. Ena sekter pe gagn clearance pou vande. Ena sekter pe fer bann desant. E lapolis ena enn bel bidze, l'ADSU ena enn gro bidze, donn zot tou bann ekipman ki bizin, donn zot bann mari, mari, mari bagnol pou ale, pou al fer bann perkizision, bann landing, pou ale, pou al fouye. Me tou sa bann gro, gro arestasion ki finn ena la, me dimoun perdi konfians parski pena kondanasion. Bann la res dan rimann. Zot pe gagn tretman, koumadir Pablo Escobar. Gagn manze, bwar, gagn pli bon manze, bwar dan prizon ki deor. Ena dimoun dir vomie zot andan gagn pli bon manze ki deor. Deor pa fasil pou gagn enn bouse manze. Gagn tou fasilite, telefonn, televizion, tou sort kalite zwe, gagn vizit. Alor zot pe viv sa bann gro baron la, mo pa dir bann gro baron, bann ki'nn arete avek sa bann gro kargezon la. E kan Jugnauth li anons enn arestasion, li anons par miliar, li dir, "Oh, nou'nn aret par tan miliar de drog, tan miliar." Alor li panse popilasion pou gagn sok, tou ladrog inn fini. Nepli ena ladrog. Ladrog pe kontign rantre. Nou pa kone komie ladrog pe les rantre. Eski pe les rantre ouswa zot pa kone sipa ladrog la pe rantre? Eski nou okouran ki finn ena bann interpelasion ladrog, me lapopilasion pa okouran? Pa finn ena okenn arestasion, pa kone ki'nn fer ek sa ladrog la, lapopilasion pa okouran. Ena tro boukou mister parski ladrog se enn zafer par miliar. E mintnan ki ariv lapolis? Mo pa dir ou lapopilasion pa gagn sok. Lapopilasion inn get enn fim de enn perkizision. Toultan nou pe tann dir planting, nou pe dir pe met ladrog dan pos dimoun, pe met enn poulia dan pos dimoun. Nou'nn tande, vini, nou'nn vini, nou'nn vini, seki la nou'nn trouve. Bann mazistra inn get fim la. Bann ziz inn get fim la. Lapres inn zwe sa bann fim la. Bann etidian, bann iniversite, bann profesionel inn get sa fim la. Kot lapolis inn rant dan lakaz lafami Atok, Baie du Tombeau, inn tir ladrog dan pos, inn avans enn sofa, inn met deryer sofa, enn polisie inn vini, inn ris sofa la, inn tir ladrog la. Be si ti ena lisien renifler avek zot, be lisien la ti pou al mord sa pos la. Li ti pou al dir, ala ladrog dan pos sa misie lapolis la. Sa polisie la, li ti pou sa arete pou posesion de drog. Be misie Atok ankor ferme. Li pa gagn kosion. Lapopilasion inn trouve koumanier inn met, koumanier bannla inn al organiz enn mizansenn. Lot pe fouye, lot pe fouy dan pelis, pe fouy dan lagitar, pe fouy dan abazour, pe fouy deryer sofa kwin. Apre ou trouv, al ouver ris enn sofa, gagn ladrog. Mintnan, lapopilasion poz kestion. Lerla mem ki zot mazine, be ki'nn ariv Bruno Laurette, ki'nn ariv misie Akil Bissessar. Pravind Jugnauth vini, finn kondann Akil Bissessar, li fini kondann Bruno Laurette. Li fini dir ki sa bann la se bann trafikan ladrog. E pourtan, Bruno Laurette so garson inn arete lor mem sarz ki Pravind Jugnauth ti fini kondann Bruno Laurette ek so garson. Lazistis finn liber garson la lor kosion, malgre li large lor kosion, me li large. Enn zenn profesionel, enn bankie. Pravind Jugnauth li finn akiz dimoun, li finn ziz dimoun, enn premie minis ki dir li enn avoka. Mo gagn linpresion li avoka zis lor papie, li pa kapav azir koumsa. Alor, la nou pe dir lapolis ki li pou fer, ki mazistra pou fer. An se ki konsern sa lapolis ki met, sa lekip lapolis ki al met ladrog ki nou trouve dan fim. Eski pou ena kondanasion, pou ena arestasion? Lapopilasion pe atann. Yer nou tann dir finn ena transfer. Apre nou tann dir apre 58 minit, seki mo'nn aprann, finn gagn lord depi lao. Mwa, mo konpran lao se Pravind Jugnauth. Parski Bondie, li Bondie, li pa move Die. Bondie, li pran bon desizion. Akoz sa, nou apel li Bondie. Nou kapav apel li move Die. Donk, lao la, pou mwa, se Pravind Jugnauth. Donk, Pravind Jugnauth anpes enn transfer, anpes pran sanksion avek bann polisie ki al azir kont zot integrite, kont zot konsians. Alor, mo dir bann avoka lopozision, bann avoka ki dan lopozision, zot ena enn devwar pou rant dan sa kes Latchou kot inn met ladrog dan enn lafami de Petit Tombeau. Bann avoka parlmanter ki et peye par lepep. E bann parlmanter ofisiel, kot zot lor sa kes lafami Atok? Parski li grav, lapolis bizin al tir ladrog dan bann trafikan ladrog zot lakaz. Bizin amenn zot devan lazistis, bizin kondann zot, e kan kondann zot, kondann zot bann lour penn, se 25, 30 an, e sezi zot dibien, sezi tou zot bann larzan ki zot ena, parski li enn zafer serye. Pa kapav al badine, ou pa kapav al dan lakaz dimoun, ou al met ladrog, ou pe fos lalit kont ladrog, lalit kont ladrog inn vinn enn veritab boufonnri. Donk, Pravind Jugnauth napa gagn drwa interfer dan bann ruling day to day de lapolis. Si komiser de polis, mo dir, si komiser de polis inn deside pou transfer sa bann polisie la, kisannla ki'nn donn lord pou blok sa transfer la? Si se pa lao, lao se Pravind Jugnauth, parski se le met. Se le met de Kore di Nor. Se le met a la Poutine. Se li ki diriz sa pei la de tou so bann institision. Se li ki donn lord gramatin tanto. Alor, mo fer enn lapel a lopozision ofisiel. Lapopilasion pe get zot lor sa zafer planting la. Zot dwa lapopilasion. Bizin ena kestion parlmanter. Bizin ena prosenn private notice question. Lider lopozision, mo fer enn apel. Bizin amenn sa kes la dan parlman. Bizin kestionn Pravind Jugnauth. Kifer sa lekip lapolis la napa ankor et arete pou posesion de drog? E an dernie lie, mo dir, rezis, lapopilasion pou reazir. Rezis, lepep pou trap konba kont ladrog. Nou bann zenes pe fini, nou bann zenn fi pe fini, sintetik partou, ladrog partou, e sirtou kot bann plas abitiel. E Pravind Jugnauth fer koler. Li gagn laraz kan poz li kestion lor Nishal Joyram. Nishal Joyram finn depas lebar de 50 000 Morisien ki'nn vinn solidariz avek li devan laplas Katedral. Se enn mosion de blam kont Pravind Jugnauth e son gouvernman an se ki konsern sa lagrev defin la. Pri lesans, diesel bizin bese. Mo invit tou lapopilasion e mo remersie bann Morisien ki'nn vinn solidariz avek misie Joyram, ki li zenn, ki li bann inpe aze e ki bann profesionel osi. Tou bann Morisien, mo remersie zot e mo dir zot, kontigne al rann li enn vizit, al rann misie Nishal Joyram enn vizit, vedir lesans, diesel bizin bese. Avek se kelke mo, mo dir mersi madam, mersi misie. Mersi, Raouf. Donk, mo pou terminn lor liv Revizion zidisier de Gurib-Fakim, me plito enn kote analiz, enn regar non legal, me lozik. Donk, mo fer enn rapid survol de fe an mem tan. Donk, an me 2018, ena trwa sitting judge ki nome lor sa komision danket la. E par lex-prezidan, lex-vis-prezidan, donk plito acting President of the Republic at the moment in time, zedi 17 me 2018, Misie Viapouri. Donk, deza an premie, li pa normal met bann sitting judge lor bann komision danket, me osi lor bann larbitraz, parski antretan, zot travay de ziz pe dormi, pe met de kote. De fason, gagn peye anplis pou sa. Kone komie sa inn koute, sa komision danket la, 11, 12 milion, kouma dabitid. Anyway, se pa sa le pwin. Mo note ki dan Revizion zidisier, li dir ki pena findings pou terms of reference C avek D. C avek D, donk ti ena sink terms of reference, A, B, C, D, E. C, li koz any act, including any attempt by any person acting de concert or alone in the relation of setting up, et cetera. D, involvement, direct or indirect, of any person, including any law practitioner, ki ti partisip dan proposed komision danket ki madam lex-prezidant Fakim alepok li ti institie. Donk, an premie, pena findings lor C avek D, me ena findings lor A, B e E. Donk, de lor sink, pena nanye. Deziem pwin, violasion seksion 64(1) ki konsern exercise of president's function, hein, ki misie Premie Minis ti koze alepok, o mwa de mars 2018, ke plizier spesialis ti dir ti ena violation, y compris misie lavoka di Premie Minis, Boulboul, Raouf, lot Raouf, ti koz lamem soz. Parski ti dir pa ti ena advice of cabinet. Donk, ok, tre bien. Donk, le 8 mars 2018, konferans de pres di Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, li dir, setting up enn tribinal pou destitie laprezidant. Ok? Donk, dan sa special cabinet meeting ki ti fer la, le zedi 8 mars, donk, note ki pena okenn minutes, pena okenn cabinet decisions. Ena cabinet decisions lor tablo, zot pou trouv, bann kamarad lapres, ki kote ena, ki kote pena. Tou le mwa de mars, avril, me, zin, ena minutes ki available lor sit PMO, cabinet decisions, sof le 8 mars, kot ti ena sa special cabinet meeting la, pena minutes, pena cabinet decisions. Kifer pena, Pa kone, bizin gete. Mo partaz avek zot osi an mem tan. Seksion 30 de la Konstitision, removal of President, ki mo panse inportan, parski ti dir pou le 8 mars, Pravind Kumar Jugnauth ti dir pou met enn tribinal, ok, pou destitie laprezidant. Ki pa'nn fer finalman, hein? Pa'nn arive sa. Lex-prezidant inn demisione le 17 mars, si mo pa tronpe. Ok. Dan sa seksion 30 de la Konstitision, mo pa ziris, mo redir li, me mo lir ek enn lozik, mo konn lir angle. Removal of the President. Ki manier konstitie sa tribinal la? Li dir ou, lir enn bout. A judge of a court having unlimited jurisdiction in civil or criminal matters in some part of the Commonwealth, or a court having jurisdiction in appeals from such a court. Ok? Donk, eski ti bizin bann ziz di Commonwealth, ki anfet consist of a chairman and two or four other members appointed by Chief Justice. Dakor? Ebien, mo pran not ki pa'nn ariv nanye tribinal pou destitie laprezidant. Eski parski ti bizin gagn sertin ziz di Commonwealth? Nou pa kone. Dan le rapor ki sorti o mwa de septanm, rapor de la komision danket, donk nou trouv enn let de Sir Hamid Moollan ki ekri o Premie Minis le 16 mars. Mo lir enn ti fraz. Li koz enn proposed commission of inquiry and not a purported. Proposed commission of inquiry. I would accept in principle, provided all formalities are fulfilled. Ok? Donk, mo revinn enn tipe flashback. Lex-prezidant inn ekrir bann terms of reference, ki inn avoy, pa pran dan detay bann diferan lawyers ki ti ladan, inn avoy osi le Premie Minis. E ti dir pa ti ena advice from cabinet. Letan ki kamarad koup so telefonn. Donk, pa ti ena advice from cabinet. Ok, kel ete le semin normal? Be, se ki Premie Minis amenn sa kabinet. Amenn sa kabinet. Ki kabinet fer? Reject, modify, amend, enn tipe lozik, retourn sa laprezidans. Ki fet? Donn so asantiman. Ti enn kominike ki gazetted. La, li vinn lalwa. Kan li gazetted. Dakor lor la? Mo note ki tousala pa ti ena e ki pa ti gazetted, donk enn tipe seki mo lir dan la leave request de revision judiciaire. Donk, seki Sir Hamid Moollan ti ekrir, would accept in principle provided all formalities are fulfilled. Savedir ki tou sa proses la inn fer ziska inn al gazetted an pasan par le kabine. Donk, si pa ti gazetted, eski ti ena komision danket ou proposed komision danket? Pou kontigne. Le 17 mars, demision de lex-prezidant. Le 23 mars, mo fek dir li, Pravind Kumar Jugnauth fer so konferans de pres, kot li anons lakomision danket lor lex-prezidant. Be, ti ena zafer let anonim sa zour la mem, non? Wi. Ki apre, pli tar, resaman, ti ena enn zafer grafolog, lot kot nou ti trouve ki li enn ex-advisor, senior advisor di Premie Minis. E Premie Minis, sa zour la mem, li dir, be eski se enn ofans kriminel sa? Anfin, mo zis pe note. Me le 23 mars, kan Misie le Premie Minis anons komision danket, komision danket ki'nn gazetted le 17 me. Le 16 me, ti ena enn kominike du prezidan, acting president. Repoz lakestion, eski set fwa si, ti ena enn cabinet meeting? Nou pe retourn an 2018 la, hein. Eski ti ena enn cabinet meeting ki ti desid pou met enn komision danket lor lex-prezidan, ki ti bizin ena dan se ka avan le 17 me 2018, avan le 16 me, kan prezidan, acting president, ti fer so kominike? Ankor enn fwa, mo'nn lir tou cabinet meeting ki ena lor web, mars, avril, me. Mo pa trouv okenn, mo pa trouv okenn cabinet decisions kot ti koz lor la, ti koz lor setting up sa komision danket la. Donk, ena enn problem, eski ti ena enn special cabinet meeting ki pa kone? Me bann lapres abitie gagn bann diferan memo, minutes. Mo'nn verifie, zot pa'nn gagn li. Ok? Dimoun, mo'nn verifie avek de. Donk, li poz enn mari problem. Eski sa kout la, si pa ti ena cabinet meeting, kisannla ki'nn pran lor li pou fer l'acting president, tir so kominike pou lamizanplas sa komision danket la? Zot kapav al verifie li, lor internet li disponib. Mo pa'nn al verifie ziska Lasanble, me normalman tou disponib lor internet e tou abitie met lor cabinet decisions ki lor sit PMO. Zot pou dir mwa, be kikfwa pa oblize mete. Pa oblize met sa, koz sa dan cabinet meeting. Mo'nn al double check sa kout la. Lor komision danket lor ladrog, ki to ti koze Raouf. Dir koumsa, be eski ti koz sa? Efektivman, ena enn cabinet decision date du 10 juillet 2015, kot an item 1, parski nou pe kre enn komision danket, me li forseman seki pli inportan, nou koz an premie. Wi, efektivman, le 10 juillet 2015, Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis, dan item 1, Cabinet has taken note that Prime Minister would advise the President of the Republic to set up a commission of inquiry on drug trafficking, et cetera, et cetera, et cetera. E Cabinet inn dir, ok, al de lavan. Me sa kout la, mo ena enn lot kestion. Si pa ti koz sa dan Cabinet avan le 16 ou le 16 me au plus tard, eski pena viol seksion 64N? Ankor enn fwa, mo'nn sey rod repons, parski gramatin ki, kan mo somey inn kase, mo dir, mo reflesi, mo get inpe lor la, sa lang la. Pa trouv nanye. Inn koz Bruno. Bruno andan. Lezot Bruno. Pa tann nanye non pli. Donk, zot met Bruno andan. So Bruno ki ave. Donk, kelkepar, kan mo lir bann diferan pwin ki ena dan la demann de revizion zidisier, li poz mwa, li poz mwa mem sertenn kestion de lozik set fwa si. Sirtou sa seksion C ek D, mo lir li pou zot. The perverse, complacent failure of the respondents to make any pronouncement on paragraph 1C and D of the terms of reference, a manifest breach of the Act and a fundamental perversion of any purported law exercise. Me, kisannla ti le commissaire de la commission? At a moment in time, c'était un chef juge. Parski se 2018 ki ti set up. Ashraf Kona était senior puisné judge, si mo pa tronpe. 2018. 2020, Covid, konfinnman. Eddy Balancy ti pran retret enn moman pandan konfinnman. Asraf Caunhye ti vinn sef ziz. 2022, inn soumet. Donk, antan ki sef ziz ek de sitting judge. Donk, ki mo pe rod dir tousala? Me ena enn vre, entre guillemets, merdie kelkepar. Aster la, liv revizion zidisier, kot li pou ale? Devan sef ziz, avek bann lezot ziz, ki pou ziz bann ziz. Me nou dan enn vilin fim la. Nou dan enn vilin fim. Mo zis pe analiz par enn fason lozik seki mo pe trouve. Parski pou linstan, mo pa trouv nanye ki konfirm ki ti ena enn cabinet decision avan le 16 me 2018. Avek tou sa bann dout, inkoerans ki mo pe trouve la, ena boukou kestion. Boukou kestion. Eski ti ena enn koudeta kont laprezidans? Eski ti ena enn koudeta o some de Leta kont le sef de Leta? Donk, mo panse bizin komant lor la, bizin analiz plis tou bann parti politik, bann ziris, parski mo pa'nn tann gran moun, se vre, bann zafer ki fer per, tou dimoun sove. Me tousala, li konsern nou demokrasi, sa. Fonksionnman nou bann institision. E li pa par azar ki IDEA, avan yer, li dir Moris ankor an net rekil lor demokrasi. Mersi bann kamarad, si ena kik kestion, sera avek plezir. Kouma nou pas ou rankont avek rezistans alternativ? Parski mo trouv bann la finn rankont MMM set semenn-si, lasemenn prosenn, ankor enn lot rankont. Zot rankont, kouma sete? Kordial. Aprann a se konet. Mo pa ti prezan se zour la, mo ti malad. Me sa se bien pase, nou esanz bann pwin de vi par rapor a sertin sanzman, sanzman esansiel, inportan. Donk, e Rezistans pe fer so pelerinaz pou zwenn bann lezot parti politik, pou sey get enn tipe ki bann parti ki zot panse, komie ki anvi reelman aport enn vre sanzman, se enn sanzman fos fos. Bien, pou osi, nou gagn enn defeksion. Enn madam ki ena eleksyon parti, ou konfirm sa? Wi, wi, wi. Enn semenn avan, li ti fini demisione. Wi, wi, toutafe. Kouma santi ou, se bann, apart lasorti de Bruno Laurette, se enn bann sorti enpe partikilie ki nou gagne la. Se bann soubreso ki LPM ti gagne. Pou ena dimoun pou vini, pou ena dimoun pou ale, biento pou tann dot dimoun ki vini. Donk, fait partie des choses de la vie, hein. Ça vient, ça va, mais quand ça vient, sa form parti de la vie de la politik. Politik, wi. Enn perdi, 10 de gagne. Kouma ou santi sa konpansasion 1000 roupi la? Sertin pe dir se enn konpansasion ki ena enn loder eleksion. Enn loder lesans. Ale, mo reponn lor de pwin. O mwa de zin, Linion Pep Morisien ti prezant so bidze alternatif. Dan nou prezantasion di bidze alternatif e dan lanaliz an matier de kou de lavi, nou ti propoz 3000 roupi par personn. Me nou pa ti met li dan enn konpansasion. Enn konpansasion, li vinn obligatwar pou tou le sekter prive e le sekter piblik. Nou ti fer li enn fason kot se la MRA ki pe ed direkteman bann anplwaye. Ok? Enn tipe dan le model minimum income tax, si mo pa tronpe, li fonksionn enpe koumsa, ou bann diferan scheme ki ti ena pandan Covid, ki fer tou sinpleman parski ena bann boukou lantrepriz, sirtou bann peti e mwayenn antrepriz, ki pou gagn move dimal. Ok? Nou ena roughly 275 000 a 300 000 anplwaye dan sekter PME. Mazorite bann PME pe trase e boukou pe roul lor zant, sof bann PME tiatwa ki'nn gagn bann kontra unexplained, sertenn bizoutri, kinkayri ou dot ki'nn sort dan laviasion, ki'nn ouver konpagni pandan konfinnman. Ok? Me mazorite lor zant. E li pou difisil pou sa bann PME la zwenn debout, sirtou seki son dan bann sekter, mo apel li manifaktirier, ki labour intensive. Mazinn ou enn PME ki ena 20, 30 anplwaye, se pa 20, 30 000 roupi ki pou bizin tire. 20, 30 000 roupi, plis so poursantaz kontribision CSG e tou lerest. Plis so lesans, et cetera, et cetera. E li tre difisil, laplipar ditan, fer bann lantrepriz kliyant pey pou lesans. Pou zot, se enn servis. Donk, mo konn personelman boukou ki lor zant. Donk, mo panse ki ti bizin fer plis ki 1000 roupi. Me pa dan sa model la. Le model ki Linion Pep Morisien ti propoze, li enn model ki nou panse est le plus adéquat, an fet. Parski de lot kote, lane dernier, ou sa lane la, pardon, reset MRA ti dan le 112 miliar. Mo pe konpran ki lefet ki devalie laroupi otan e linportasion telman ki lane prosenn, li pou lao 125 miliar. Donk, li pou difisil. Li pou tre difisil. Parski Leta, li, li pe gagn kas. Li pe tir dan ou pos. Gramatin, midi, aswar, e plis ou mem. Nou trouve osi set semenn la ki Labank de Moris inn intervenir lor le marse dolar amerikin. Setadir ki linflasion la pe kontigne malgre tou bann zefor ki Labank de Moris pe fer. E zot pa pou kapav aret li. Zot pa pou kapav aret li. Pa pou kapav aret li tan ki nou pa ogmant drastikman nou reset lor deviz. Savedir ki nou ogmant drastikman nou exportasion. Ena diferan fason pou fer li, nou ti propoz sertin ki mo apre rant ladan azordi, me priorite nimero 1, se exportasion. Biensir, diminie inportasion par sibstitision lokal, et cetera, et cetera. Me pwason, par exanp, pa normal ki dan enn pei kouma Moris ek lamer ki li ena, pe inport preske 10 miliar fri de mer. Sa, fode enn dimoun ki pena lespri, fer enn zafer parey. Nou kone nou ena enn ta ki pena lespri o pouvwar. Legim. Dot kestion? Mersi. Ok.